Terima kasih atas sambutan dari beliau, Prof. Purwo. Kemudian yang kedua, monggo nyuwun sambutanipun dari beliau, Bapak Kiai Syarif Manajih. Waktu dan kesempatan monggo saya berikan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Keluarga besar Pangandaran yang semoga kita tetap dalam penjagaan Allah Subhanahu wa taala. Beliau Yai Haji Masykur Muhammad adalah sosok lelaki yang namanya tetap ada di dalam hati saya dan tentunya dalam hati kita semuanya. Beliau bukan hanya seorang guru, tetapi beliau adalah seorang yang mencintai muridnya lahir dan batin. Satu waktu saat saya kelas 3 MASPA, ini bagian dari perhatian beliau kepada murid-muridnya. Dan mungkin bisa dikatakan ini salah satu karomah dari beliau. Saya mengalami langsung tahun 93 saat kami ujian siswa-siswi MASPA saat itu masih numpang ujiannya di Pakem. Petang hari tiba-tiba beliau datang. Beliau datang ke Pakem dan kemudian menghampiri saya. Apa yang beliau lakukan? Beliau memberikan saya sebuah tongkat. Ini yang tidak pernah saya lupakan. Beliau berikan saya sebuah tongkat dan kemudian berkata, tongkat itu beliau bilang tongkat Paganusa. Setiap saya sowan ke rumah beliau, tongkat itu ada di atas pintu di bagian dalam rumah beliau. Kemudian beliau bilang sama saya, Syarif, ini tongkat nanti malam gunakan buat jaga diri, buat jagain, karena saya dulu bagian keamanan buat teman-teman yang sedang ujian. Ternyata jamaah, saudaraku semuanya, malam itu jam 9, rupanya ada orang-orang yang mereka tidak suka dengan kedatangan dari kita, dari yang punya kampung itu, kemudian preman-premannya datang menghampiri dan beberapa puluh orang. Waktu itu saya kemudian benar hanya saya menghadapi saat itu. Dan saya ingat betul bahwa itu orang kampung sudah megang tombak dan ujung tombaknya itu udah ada 1,5 meter di depan perut saya. Saya dengan pegangan tombak itu, dengan pegangan tongkat itu kemudian beliau memang pesan bila ada satu masalah puter aja nih tongkat. Dan malam itu akhirnya mereka mundur semuanya. Saya melihat bahwa ini salah satu bentuk kasih sayang beliau, sesuatu yang akan terjadi. Pada muridnya, pada santrinya, beliau tahu ikatan batin yang luar biasa. Beliau adalah seseorang yang bahkan ketika datang ke Jakarta, beliau mendoakan dan sambil beliau nangis. Beliau adalah orang istimewa dan bersyukur. Saya bersyukur dan kita semua bersyukur menjadi santri beliau, murid-murid beliau. Mudah-mudahan kita juga menjadi santri beliau nanti di yaumil qiyamah. Amin. Beliau orang baik. Beliau mencintai muridnya. Bunyai Wiwi Fasihah yang beliau selalu melarang saya ketika saya memanggil beliau dengan Bunyai. Beliau bilang, Ustadz jangan panggil saya Bunyai, panggil saya Mbak. Salah satu bentuk beliau ingin menghargai santrinya atau muridnya. Saya mendapatkan satu riwayat, beliau adalah orang istimewa. Kedudukan beliau itu istimewa. Saya mendapatkan satu riwayat dari senior saya bahwa Mbah Yai Mufid Mas'ud pernah bercerita kepada santri-santrinya bahwa Mbah Wiwi adalah seorang putri beliau yang paling dicintai oleh Mbah Sunan Pandanara. Sehingga kerap kali Mbah Yai Mufid dalam riwayat yang saya dapat, dan ini dari orang yang berkhidmah kepada Mbah Yai Mufid 12 tahun lebih,
Beliau bilang bahwa almarhumah adalah orang yang sangat dicintai oleh Mbah Sunan Pandenaran, sehingga ini keluar dari lisan Mbah Mufid dan menunjukkan keistimewaan beliau. Bahkan di akhir hayat beliau mendapatkan kemuliaan itu. Pandenaran berduka, kita semua berduka, dan yang lebih menyesalkan dada adalah ketika saya tidak mampu untuk datang ke Pandenaran dari lantaran peraturan-peraturan yang nggak masuk akal ini. Tapi mudah-mudahan malam ini menjadi obat, dan saya ingin menguatkan kepada kita semuanya bahwa beliau boleh masuk ke dalam lahat, tetapi nama beliau tetap bersemayam di dalam dada kita, dan namanya akan selalu disebut dalam setiap doa. Terima kasih buat semuanya, keluarga besar Pandenaran, Mbak Emma, salam hormat buat Mbak Emma, buat keluarga. Insya Allah dalam waktu dekat saya segera sowan, karena saya merasa masih belum tenang kalau belum bisa bersimpuh di makbarah beliau. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Waalaikumsalam. Matur nuwun. Terima kasih.